So, moin, leve Lüüd, ik bün weer de Harm un ik speel vandaag weer LS 2013 op Plattdüütsch. Ja, ik hebb jetzt en Deel optekent, wo ik noch de Restballen wegfohren hebb un so. Bloots dat Deel hebb ik komplett in de Tünne haut. Also, de is mi total scheef gahn. Un nu harr ik al, ik bün ja, meine Fresse. Oder nee, mien Gesicht. So. Nu harr ik al poor Touren Mischfoder fohren op de Cayenne. Un nu will ik noch en beten hier Silage fohren. Dormit ji wenigstens noch en beten wat dorvon sehn köönt, wo ik, wie ik un worüm ik hier dat Veeh foder. Ja, was en beten ärgerlich, du. 15 Minuten Maloche ümsünst. Aver ik dür nich över 15 Minuten kamen, wiel ik sünst Probleme hebb mit Hoochladen. Ik hebb hier en ganz lahmen Internetansluss un dat is absolut Schiete. Ik harr ja geern Kabel hatt, aver Kabel liggt hier nich. Un tja. Un wenn ik jetzt so'n 15-Minuten-Film hoochlaad, dat düürt knappe 5 Stünnen. Also ik hebb de Reekner jede Nacht lopen, wenn ik Filme hoochlaad un dormit ik miene Filme hoochkrieg. Ik do dor meist immer twee an Dag hoochladen. Immer wenn ik na de Arbeit fohr, laad ik een hooch un wenn ik slapen do nachts, denn laad ik ok een hooch. Also twee Filme pro Dag laad ik denn. Also wenn ik jetzt so 'ne Staffel dreih mit 10 Delen un so, dor bruuk ik denn ok 5 Daag to, üm de hoochtoladen. Oh, de hett genoog. Na ja, is ok egal. Woveel hebb ik denn? Dat is doch hier Silage, ne? Oh, stimmt, dor hebb ik över 7 Daag. Na ja, denn hett sik dat erledigt. Denn laat ik de Hänger hier stahn. Un fertig, genau. Ach nee, geiht nich. Mutt ik de wieder wegfohren. Aver denn fohr ik de hier weg un stell de hier dran, genau, dat do ik ok. So. Eenmal parken, ophangen, fertig. So, un denn mal kieken, wat nächstes utfritt. Weet ik jetzt noch gor nich. Oh! Ik hebb ja de annern beiden Module funnen, hebb ik vertellt. Genau. De köönt wi ok ja noch even utproberen. Dat so, hier mal even röver. Ach, de laat ik eenfach mal hier stahn. Egal. Eerstmal. So, so wie sik dat höört, un ofsetten. So, fein daal. Nich dat Mecker gifft. So, denn do wi mal weer in den Shop kieken. Dor steiht, so, wo sünd de? Oh, so, irgendwo heff ik de nämlich jetzt funnen. Dor is den Ursus Meststreier. Den do wi ok mal testen glieks. Weer dat nich Ursus? Nee, geiht de Sökeree al weer los. Wo heff ik de hatt? Mann, ik bün doch nich, bün ik denn total blööd? Sühst du, hier hebbt wi de hatt. Hier weer de nämlich nich. Un dor bün ik irgendwo wiedergahn. Un dor heff ik de denn funnen. Aver nu finn ik de weer nich. Oh Gott. Dor sünd de Saaimaschinen. Ik finn jo, ik heff de, de heff ik sehn, dat weet ik. Hier nich. Dor nich. Dor sünd de ok nich. Aver nu finn ik de weer nich. Jetzt geiht, ik finn jo. Ik bün doch nich blööd. Hier, dor. Dor, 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 dor. Dor, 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 hier, dor is dat Meststreiermodul. Dor is he. Kopen, sofort. Haha, ik doch al, ik weer total bescheuert. Aver dor weer doch noch en Modul, ne? De Ladewagen hebbt wi hatt un de Hänger hebbt wi hatt. Aver dat weer veerdelig, ne? Oder weer dor noch wat? Ik weet dat jetzt gor nich, aver op jeden Fall, denn hebbt wi den Meststreier un ik glööv, denn hebbt wi de ok foorts. Ach nee, heff ik al weer een, ach nee, steiht een to veel, so verköfft, so. Torügge, denn testen wi de jetzt noch even. Gott, oh Gott, so, jetzt mutt ik aver even dat Auto holen. So. Gott sei Dank, ik heff em funnen. Oh, oh, oh. So. So, de heff ik hier achtern ja inweckt. Ik heff al an mi so twiefelt. Twiefelt, nich twiefelt. So, wi gaht hier mal dör de Wand. Dor is dat Elend. De hett ok en Toon, ne? So, nu heff ik dat Ding dor achtern, de wull ik ja noch even ophangen. Wo will de denn hen? Na, wenn ik de naher mal weer finn. So. Un vör allen Dingen, wo will ik hen? Ah, is ok egal. So. Also, hier köönt ji ok mal weer sehn, dat de ok geländetauglich is. So, aver dat sehn wi foorts ja noch, wiel wi jetzt 'ne Runde mehr fohren wüllt. Ja, ik bün ja gespannt, of ik dissen Deel, de Meststreier, denn noch ankrieg. Ik wette ja vun nich. Un ik will ja jetzt nich al weer to lang opteken, so. Gas. Vörsicht. Ah, Entschuldigung. Ah, so. So, dor is dat Mehrstreier-Ding. Dat kummt uns nu ja ganz richtig, wiel wi sowieso mehr streien mööt. Wenn ik dor genoog von hebb. So. Rückwärts drin. Oh. Oh. Oh, denn wüllt wi nu en Messfeld heneiern. Un dat Ding mal even opladen. Ja. Kumm, kann ik dor so ünnerfohren? Ünnerfohren? So. Oh, ik ahne Fürchterliches. Ah, hier is geiht doch. Trügge. Woveel geiht dat denn? 3200. So, ik mutt mal even wat drinken hier. Ik worr hier ganz heiser. Jetzt mutt ik aver even kieken, wo dat hengeiht. Ik maak nämlich jetzt bi miene normale Arbeit wieder. So, ik hebb 14, 15 hebb ik maakt. Jetzt weer 16 dran. 16 liggt an de Hauptstraat. Dor mutt ik hen, genau. Köönt wi ok foort mal even dat Schiete afspeichern, so, un wieder spölen. Ja goot, denn jaagt wi jetzt mal na Feld Nummer 16 hen. Dor geiht ja wieder. Nummer 16. Bloots ik glööv, bi sükke groten Släge, wie ik hier hebb, is dat woll 'ne langwierige Saak, wenn man dat mit so'n lüttje Flitzer hier maakt. Aver dor miene Tiet jetzt weer oflopen is un ji jo seker fraagt, wat Harm hier maakt un wat he as nächstes maakt. Un villicht fraagt ji jo ja ok, wat ik as nächstes maak oder wat överhaupt. Un ik weet ok nich worüm. Kiekt jo an'n besten den nächsten Deel an. Ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.